Dios les bendiga a todos los que están conectados aquí por Facebook. Estamos en nuestra primera noche en la cual estamos realizando nuestro culto familiar, nuestro altar familiar. Es indispensable para toda familia tener un tiempo en el cual compartir juntos la palabra, los esposos, los hijos, los abuelos, compartir la oración también, meditar, pensar, o sea, edificarse los unos a los otros. Y en esta primera noche de altar familiar quería compartir con todos ustedes, como lo estaré haciendo todos los viernes a las 22 horas, una palabra inspiracional para cada uno de las familias que están escuchando. En el libro de Mateo, en el Nuevo Testamento, capítulo 16, versículo 13, podemos leer juntos, dice: cuando llegó a la región de Cesarea de Filipo, Jesús preguntó a sus discípulos: ¿quién dice la gente que es el Hijo del Hombre? Le respondieron: unos dicen que es Juan el Bautista, otros que Elías, y otros que Jeremías o uno de los profetas. ¿Y ustedes, quiénes dicen que soy yo? Tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente, afirmó Simón Pedro. Dichoso tú, Simón, hijo de Jonás, le dijo Jesús, porque esto no te lo reveló ningún mortal, sino mi Padre que está en el cielo. Yo te digo que tú eres Pedro, y sobre esta piedra edificaré mi iglesia, y las puertas del reino de la muerte no prevalecerán contra ella. Te daré las llaves del reino de los cielos, y todo lo que ates en la tierra quedará atado en el cielo, y todo lo que desates en la tierra quedará desatado en el cielo. Escúcheme bien, por favor. Quizás, digo quizás porque en algunos puede ser que sea de otra manera, pero quizás lo más importante para nosotros como familia, para nosotros como hijos de Dios, sea saber quién es Jesús. No entender, no saber quién es Jesús, nos lleva a perder batallas, nos lleva a quedarnos atrapados en un desierto, nos lleva a no alcanzar la conquista de las promesas que Dios nos ha hecho como familia. En definitiva, no saber quién es Jesús nos lleva a no prevalecer frente al enemigo. Una de las proclamaciones más importantes del apóstol Pablo fue decir: yo sé en quién he creído. Fíjense lo que dice el texto: por ese motivo padezco estos sufrimientos, pero no me avergüenzo, porque sé en quién he creído y estoy seguro, subraye esta palabra, estoy seguro de que tiene poder. En la Nueva Versión Internacional, Pablo dice: Él tiene poder. ¿Lo pueden creer? ¿Realmente lo pueden creer? Él tiene poder. ¿Podemos reconocer como familia que Él tiene poder? Saber quién es Dios es saber que Él tiene poder, que no adoramos una imagen, que no adoramos una doctrina nada más que nos hace mejores personas, sino que nuestra adoración y nuestra fe está depositada en alguien que sabemos que tiene poder. Poder para sanar nuestra familia, porque seguramente quizás en alguna de las familias que están en esta noche conectadas hay algún enfermo, quizás hay alguno de ellos que tienen necesidades físicas. Reconocer que tiene poder para sanar, también reconocer que tiene poder para libertar al cautivo, para abrir puertas, para llevarnos lejos, alto, a una vida mayor. Saber quién es Dios es saber que Él tiene poder para hacer estas cosas. Y podemos así comenzar a alcanzar victorias que de otra manera estarían lejos del alcance de nuestra vida y de nuestras manos. Saber quién es Dios es también saber que Él puede guardar hasta aquel día todo lo que nosotros le hemos confiado. El cristiano dice que sabe quién es Dios, pero pregunto, en momentos de desiertos,
en momentos de lucha, podemos asegurar que en quien hemos creído tiene poder para darnos la salida. Podemos asegurar en esas noches solitarias de lágrimas, de dolor, que lo conocemos tanto para creer que Él tiene poder para guardar todo lo que nosotros le confiamos, nuestros hijos, nuestros esposos, nuestras esposas, en definitiva nuestra familia. Podemos creer que Él tiene poder para que cada promesa se cumpla, para Él guardar todo lo que nosotros más amamos, que son nuestra familia. Por eso es impresionante lo que dice Pablo. Yo sé en quién he creído. Las bases, el fundamento de toda la predicación paulina era inconmovible, porque él sabía en quién había creído. La base, el fundamento de toda su teología fue saber en quién había creído. Y toda su carrera ministerial, la fundación de iglesias, la conquista, el avance, el desarrollo de la obra en tiempos difíciles, en medio de gran oposición, toda su carrera ministerial tenía como base y fundamento saber en quién había creído. Jesús se lo dice a Pedro: sobre la base de saber en quién tú crees, se edificará toda la iglesia a lo largo de los milenios. Esta noche, en nuestro culto de la familia, les invito a declarar que nosotros también sabemos en quién creemos, que es poderoso. Se lo vuelvo a repetir, quiero enfatizar esta noche esta palabra. Nosotros sabemos en quién hemos creído, que Él es poderoso para salvar, para sanar, para bendecir, para libertar, para abrir puertas que ninguno pueda cerrar, para hacer camino en el mar. Él es poderoso y también es poderoso para guardar todo lo que nosotros le confiamos. Si vos le confías tus hijos, Él los va a guardar. Por eso, entregale primeramente tus hijos al Señor. Decirle: Señor, te entrego mis hijos, mi casa, mi familia, mi esposo, mi esposa, porque tú tienes poder para guardar todo lo que me has confiado, todo lo que has puesto en mis manos. Dios puso a tu familia en tu mano. Quizás no sabes qué hacer con ella, no sabes qué hacer con tus hijos, no sabes qué hacer con la provisión para tu familia, pero Dios es poderoso y Él puede guardar todo lo que un día puso en tus manos. Por eso en esta noche, en este primer altar familiar, vamos a decirle: Señor, queremos conocerte cada día más para poder proclamar que sabemos que no somos personas que desconocen al Dios en el cual han creído, que es un Dios que tiene poder, que es un Dios que nos puede guardar, que es un Dios en el cual podemos confiar nuestra casa, nuestra familia, nuestra vida, nuestro ministerio y todo lo que amamos y todo lo que Él puso en nuestras manos. Por eso, oremos juntos en esta noche. Dios, pongo a mi familia delante de ti. Bendícela. Sí, bendícela, Señor. Extiende sobre ella tu mano de poder. Desnuda tu brazo poderoso sobre ella. Que se abran delante de mi familia puertas que ninguno pueda cerrar. Que se abran delante de mi familia puertas de bendición, puertas de salud, puertas de amor, puertas de abundancia. Que se abran delante de mi familia tu buen tesoro, el cielo, y desde allí, oh Dios, envíes sobre nosotros bendición y vida eterna. Oh Dios, te lo pedimos a ti en el nombre de Jesús. Oramos, Señor, para que puedas extender sobre nosotros tu mano protectora y guardarnos, y más en este momento en el cual
El mundo tiembla y se sacude en medio de la incertidumbre de lo que va a pasar por esta plaga, por esta peste, por esto que está sucediendo en el mundo entero. Señor, nosotros te pedimos, guarda, protege, cuida, como solamente tú sabes hacerlo a nuestra familia. Padre, en el nombre de Jesús, guarda a los niños, guarda a los jóvenes, guárdanos, Señor, guarda a los ancianos. Extiende tu mano protectora sobre ellos. Ampáralos, protégelos bajo la sombra poderosa de tu mano que no se ha cortado para bendecir. Y Señor, en esta noche ponemos nuestra familia en tus manos, te entregamos nuestra familia en tus manos, para que tú, Dios, hagas tu poderosa obra en ella. Te lo pedimos a ti en el nombre de Jesús. Y Señor, extiendo en esta hora mi oración pastoral. Bendícelo, Señor. Los bendigo en tu nombre. Los bendigo en tu nombre y los dejo en tus manos, porque en tus manos ellos están muy seguros. Te damos a ti toda la gloria, toda la honra, toda la adoración, toda la alabanza, en el nombre de Jesús. Amén y amén. Dios te bendiga. Todos los viernes a las 10 de la noche estaremos juntos compartiendo una palabra en el altar familiar. Y durante la semana te invito a hacer tu altar familiar, a reunirte con tus hijos, con tu esposa, en un momento determinado del día, y que puedan juntos compartir la palabra, compartir la oración y compartir la bendición del Padre, que seguramente será generosa y amplia sobre cada uno de ustedes. Dios les bendiga, les amo en el Señor, a todos los hermanos del Ministerio GEA, LPS Ciudad Evita, y a los hermanos y hermanas, amigos que están conectados en nuestras redes en distintos lugares, en alguna provincia, en algún país. Los bendigo en el nombre poderoso de Jesús. Amén y amén. Hasta la próxima.